أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى عدد جديد من حصتكم الرياضية الأسبوعية داخل ديزويت، والتي سنخصها الحديث عن فريقان عريقان، ويتعلق الأمر بكل من فريقا اتحاد الحرس وشباب الوزداد ومعاناتهما هذا الموسم في البطولة، إلى جانب الحديث عن صراع البطولة سواء على مستوى اللقب أو حتى على مستوى مؤخرة الترتيب. قبل ذلك نعزي أنفسنا ونعزي كل الشعب الجزائري إثر الفاجعة الأليمة التي ألمت بالشعب الجزائري وبإخواننا في الجيش الشعبي الوطني على إثر سقوط طائرة عسكرية قرب مطار بوفاريك. إنا لله وإنا إليه راجعون. المشاهدين الكرام، نرحب مع ضيوفي الكرام لهذا العدد، كل من سيد محمد العايب رئيس ديريكتوار اتحاد الحراش. سي العايب، مرحبا بك. ميرسي بور لانفيتاسيون. شكرا سي العايب. إلى جانب اللاعب السابق والمعروف لفريق شباب الوزداد ياسين سالمي، مرحبا بك. مساء الخير خويا ياسين. شكرا ياسين سالمي. نبداو معك محمد العايب. اتحاد الحراش فريق كان يضرب به المثل تيكي تاكا، فريق يعني يمنح أو يضحك محمد العايب، يمنح يعني كرة جميلة، تحول في السنوات الأخيرة إلى فريق يعاني ودائما يلعب على السقوط. وش يقول محمد العايب لأنصار الاتحاد الحراش، خاصة أنه الفريق أضحى جد مهدد بالسقوط؟ شو نقول لك حنا دابور vous savez que quand في الحراش هذا nous on était parti en 2000 deuxième semestre 2016. خلينا notre groupe qui est venu gérer donc l'USMH. Le bureau était à l'époque présidé par M. Mana jusqu'en 2017, je crois, le semestre 2017. Et comme tout à l'heure qui m'a dit, سقوط سلكنا في الديرني ماتش كون افي الموسم المصارم صحيح. ونقول لك اللي حنا اللي وقفنا à ce moment-là avec les joueurs un peu avant déjà avec Steph, etc. Et on est arrivé à essayer de récupérer quelques points et d'arriver jusqu'au dernier match où nous avons été solidaires avec le groupe pour pouvoir ramener un match nul avec Médéa qui nous a permis de rester. Ça, donc la reprise de la saison donc 2017-2018 a été la gestion a été confiée à M. Ben Samra sans nous. Donc il حتى نهاية مرحلة الذهاب حتى لالي. Voilà, l'allée, on s'est rendu compte qu'on est arrivé au fond du gouffre et tous mes encarés, je fais tout des manifestations, des trucs, les joueurs n'étaient pas payés, c'était le scandale et on nous a fait appel. Et on est revenu au club lors d'une assemblée générale qui s'est déroulée le 21 décembre à Boufayette, et où il y a eu donc la démission officielle de M. Ben Samra, et nous avons repris le club à partir de cette période-là. Donc le club, donc le constat, qui est le Guinée déjà il avait fait le compteur but, le compteur points, il avait 9 points. Les joueurs n'avaient touché pendant les 6 mois donc aucun dinar. Ils n'ont pas touché un dinar. Voilà la situation un petit peu. Peut-être on a payé comme une prime ou deux, peut-être, je ne me souviens pas très bien, mais les salaires, aucun joueur de l'équipe n'a eu salaire. بصح محمد العايب اسمح لي، حتى انتم لما جيتوا اكيد حسنتوا لي ريزولطا تاع ليكيب، بصح مازال الفريق يعني ماهوش يعني يدير دي ريزولطا ملاح. معليش قلت لك il y a eu aussi un mauvais recrutement. Il y avait un très mauvais recrutement parce qu'on a ramené des joueurs, des joueurs un peu de partout. Même si aujourd'hui, je les remercie, aujourd'hui, ils ont montré leur volonté et l'envie de se maintenir en première division. Mais pendant cette période-là, quand un joueur n'est pas payé pendant 6 mois, quand le joueur n'est pas logé, quand nous on avait une cantine, quand le type à midi, il ne sait pas où manger, quand quelques joueurs étaient logés dans un dortoir, quand quelques joueurs allaient manger à midi. Comment peut-on demander à ces joueurs de défendre les couleurs de l'Harrach? Comment on pouvait lui demander? Machi Khals. Président, mais il y avait des joueurs de renom, il y a de bons joueurs في الحراش. Justement, انا كي شفت بوغاش مع le joueur اللي كان في سي ار بي
اللي راح للصيف ومن بعد يلي فوني الحراش. يونس ماشي غير يونس، يا با مال دو جوار كي زون دو ليكسبيريونس. لكن او تكلم لك محمد العايب قال لك الوضعيه لونفيرونمون. Mais tu as été joueur. Quand pendant 6 mois tu n'es pas payé. ما تحركش ميت. Quand ta famille n'est pas là et que tu faut te loger. راك مزوج il y en a 2 ou 3 joueurs qui sont mariés. Ils ont même des enfants. كي يجوك ما تخلصهمش ما تسكنهمش وما توكلهمش كيفاش يدير محمد راح نعود لك يا سي سلمي. محمد العايب شكون اللي وصل فريق اتحاد الحراش واش وصل له بكل صراحه شكون وصل له؟ Non, mais هل سوء التسيير؟ Non, mais أنا قلت لك pendant un an, il y a eu la gestion de monsieur Mana et à partir de l'année du championnat 2017-2018, il a été confié, la gestion a été confiée à monsieur Ben Samman en tant que président, directeur général de بمعنى هذوك نقدروا نقولوا كسروا الفريق يعني هما اللي كسروا الفريق. Bien sûr. Quand tu ne peux pas ما تنجملهاش ما تدناش ليها. Vous savez qu'aujourd'hui nous avons d'abord les dirigeants qui sont là participent. Tout le groupe que nous avons, le bureau que nous avons, parce que nous n'avons pas créé un directoire, mais il y a aussi un conseil de surveillance. Donc tous les gens du conseil de surveillance et du directoire mettent la main à la poche. Parce qu'on a mis, vous savez qu'on a été obligé d'aller en justice pour récupérer les documents. Jusqu'à aujourd'hui, les documents ne nous ont pas été restitués. Donc pendant un certain temps, on n'avait pas de chéquier, on n'avait pas de compte bancaire. Donc il fallait que les gens les primes, les déplacements, on a réouvert la cantine. Il faut bien l'alimenter pour que les gens puissent manger tous les jours à midi. Maintenant, tous les jours mangent à midi. On a pu reloger quelques joueurs qui étaient dans la rue, y compris et qui ne jouaient même pas. Vous avez 3 joueurs qui étaient sous contrat. On ne leur a pas fait de licence, mais on ne les a pas libérés. شكون هذو لي جوار؟ Les joueurs فكيح, il y a Fekir, il y a 3 joueurs. Il y a 3 joueurs. Fekir, c'est l'avancante qu'on est en train de faire jouer actuellement. Et vous avez vu les qualités qu'il peut. Il n'avait pas de licence. Hein? Il n'avait pas de licence. Maintenant, il a une licence. Non, mais on les a fait la trêve. Puisque nous, on est arrivé le 22 ou le 23 décembre. Puisque l'Assemblée générale a eu le 20e. Là, tout de suite, rectifier le tir. D'abord, c'est des gens. Ils vont c'est là les بتخلص عليهم. راح نفصلوا اكثر في الوضعيه تاع فريق اتحاد الحراش. يا سي سلمي في نفس الامر اتحاد الحراش فريق كان يقدم كره جميله كنا دائما نضربوا به المثل. انت كمتابع يعني واش انت اكيد تابعت يعني الوضعيه تاع الفريق منذ سنوات علاش وصل الى ما وصل اليه؟ شوف اتحاد الحراش سي فغي يجوا ان تري بو فوتبول. مي المشكل تاع الحراش لو كان بالك كمل لو بريزيدون هما يسافي وي تاع البروبليم في الحراش صح سا جوي مي سا روتاردي ان تي بو دون جو ياك هكذا بريزيدون نورمالمون انا حسب واش شفت انا صارت هذه بين لا ترانزيسيون هما لو كان قعدوا بالك يزون تروفي دي سوليسيون اون اتاك مع اللي كان المدرب كان بوعلام شرف اللي كان يتفاهم مع محمد العام مع البريزيدون كان يتفاهم معاه مليح يعني هو كان يقدر يشدو ولا يقدر يخليه يروح صدير كانت مفاهمه بيناتهم اللاعبين يافين ديسيبلين شوف اللاعب الحاجه اللي تخليه يطلع فوقك ولا يريح لتحت كي يشوف باللي المدرب عنده مصداقيه مع الاداره اللاعب هذا ما يزيدش يتحرك يعني ما عندوش وين يبوج بصح كي تشوف انه منذ رحيل بوعلام شارف كان الفيراج في بيان سور يعني كرون فيد ماشي غير علاش راه هذا المشكل هذا رحيل تاع بوعلام شارف كي تي ستريكت كانت صرامه معه في التدريب زيد لو كان قعد بوعلام شارف لو ريستورون جامي يتغلق باسكو هذه الحكايه تاع لو ريستورون الى تري امبورطونت حنا من بكري وقت اللي كنا نلعبوا كانت عندنا خروبه نفطروا فيها سي اوبليغاتوارمون تروح تفطر يقعدوا اللاعبين تما يفطروا بعد يديروا قهوه يحكوا شويه بعد ما تخرجش من الكلوب حتى الزوج تاع العشيه تروح ديريكتومون لا سيست هكذا ولا ماشي هكذا الور هنايا راحت هذا سي فري بوعلام شرف il était en train de trouver des solutions on a vu le football تاعو صح ça jouait mais beaucoup plus latéral l'intervalle mais il y avait pas de finition قدام بالك il aurait pu trouver des solutions في les années à venir mais à chaque fois il y avait des joueurs qui partaient parce que علاش لو فوتبول تبدل وين اللاعبين هذوك شغل يزيدوا في لا فالور مي بصح هي ما كاش منها لا فالور تاعك تزيد وكا وين تدي ان تيتر يجوا دوطخ كلوب اللي يكذبوا على اللاعبين يقولوا نعطيك كذا سي بوغ سا الحراش طاح في مشاكل كو اون برانسيب هذاك لو جوور اللي كان في الحراش لا فالور تاعو ما طلعش لا غيان بخي صحيح. ياسين سلمي لو نتكلموا على البطوله بصفه عامه نشوفوا انه فرق عريقه كما اتحاد الحراش وحتى شباب الوزاد
شبيبه القبائل فرق كبيره يتلعب على السقوط. هل تغيرت يعني الخريطه تاع السيطره تاع النوادي في البطوله الجزائريه، ام انه هذه الفرق يعني تمر فقط بفتره فراغ؟ شوف دوك حنايا كيما نقولوا اكذوبه القرن اللي داروها تاع لو بروفيسيوناليزم. اون برانسيب لو بروفيسيوناليزم il demande 4 clubs et les autres suivent. يعني دوك نتايا لو نير دو لا غير سي لارجون، وانت لو كلوب تاعك ما عندكش دراهم ما تقدرش تشد لاعبين، وهاد اللاعبين هذوما صادير ميم دراهم هذو لم يدوا فيهم، صادير انت كي تدي دراهم شكون يدي دراهم؟ ليكيب اللي خرجت شامبيون اوتوماتيكمون لي جوار فون دوبلي دو بريم دو سيناتور، من انت تريح لتحت تلعب ما تقدرش صادير. وزيد واش ولا المشكل؟ المشكل انه اون ريبار با اون ديبي دو سيزون، نقعدوا هكذاك ومن بعد كي نحصلوا نولوا نلعبوا نولوا نشوفوا لي كلوب يلعبوا براتيكمون لو 4 5 1 كو هو عنده لي مويان دو جوي فير لافون. سي سا لو بروبليم، سي سا. دوك انت وين تشوف انا شفنا دوكا لا جياسكا اللي ريفوني شويه مع يوسف بوزيدي، اللي ريفوني علاش اللي ريفوني باسكو ايزون بري لينيسياتيف دو جوي فير لافون. اي سي سا. دوك انت ولا ما عندكش لي ريزولتا سي نورمال تقول ما عنديش. ما حنا كي تولي تشوف حنا في سي ار بي يا دي جوار يا دو تري بون جوار. لونترينور اكطويلمون ne peut pas composer, il ne peut pas, ما يقدرش يدير واش راهو مبروغرامي في راسو. il est obligé, il est toujours maintenu par un résultat. لو ريزولتا هذاك لو كان يغلط في الماتش ولا ما تمشيلوش ولا يونكيسي في لي بريمير مينوت او يتبدل عليه. يبو با جوي على لاز، يبو با فار سون ديسبوزيتيف كيما يحب. اون في حنايا اي سون بارتي لا كوب دافريك كانوا قادرين يولوا بنتيجه شباب الوزداد. اون في لو ماتش مع لوسما يافي دو بون شوز دي اكسيون راتي. Et c'est ça le problème. Le problème qu'il faut revenir, il faut que la fédération revienne à la logique des choses. صحيح. محمد العايب، بالعوده الى فريق اتحاد الحراش، انتم كديريكتوار جيتوا انت نصر الدين بغدادي بوسليماني باعتبارك رئيس الديريكتوار. دائما المشكل في اتحاد الحراش هو مشكل تاع دراهم. هل انتم قدرتوا يعني تحلوا هذه الازمه؟ Non, moi je voulais revenir que ce qu'a dit Samy tout à l'heure, que effectivement les joueurs n'ont pas augmenté leur valeur, etc. Moi, je dis c'est le contraire. Aujourd'hui, leur valeur est augmentée par les autres clubs. On les taxe. Nous avions, pendant 8 ans, si tu t'en souviens, on a joué quand même les premiers rôles. صحيح. On a toujours joué les premières places. عادة à part les 3 ans. Années où nous ne sommes pas concernés. Sinon, à l'époque de Sheriff, même si les moyens étaient dérisoires, ou les moyens, au niveau du foot, on a eu tous les grands joueurs sont passés au Harash. Les Demmou, les Azzi, les Bouljenah. Mais c'est difficile de les garder. Au bout de 3 ans, on ne peut plus les garder parce qu'on a passé. Mais on a toujours renouvelé l'équipe. Et on a toujours joué les premiers rôles. Vous savez qu'on avait à l'époque même refusé de jouer la Champions League parce que à l'époque la fédération nous avait imposé de jouer la Champions League. Plutôt le match de championnat qui se dure en même temps. Il fallait jouer le même jour. Non, elle a dit non. Ça veut dire qu'on voyait notre club en deuxième division. Maintenant, aujourd'hui, je peux vous dire que nous sommes... Mais dans tous les clubs. Écoutez, on n'a qu'à nous donner son attaque ou là nous donner comme le CSC ou là ça voilà on a une nationale. À ce moment-là, on n'aura plus ce problème d'argent. Non seulement on ne paye pas nos joueurs, non seulement, mais jusqu'à aujourd'hui, nous sommes en train d'avoir fait rentrer à peu près au club aux environs de 5-6 milliards. D'abord, tout de suite, on a eu 2 salaires qui ont été payés aux joueurs depuis parce qu'ils n'ont pas été payés depuis le début de saison. Donc on a eu déjà payé 2 salaires. Nous pensons d'ici la semaine prochaine, pour ne pas dire puisque nous sommes aujourd'hui jeudi, dimanche on payera encore un autre salaire. Et je pense dans une quinzaine de jours maximum, on va payer encore un 4e salaire. محمد العايب، أن الأنصار تاع اتحاد الحراش يسقسون يقول نحترموا محمد العايب قدم الكثير لاتحاد الحراش كمسير، لكن يقول لك لازمنا رجل أعمال. علاش ما يجيش رجل أعمال يعني يعاون في فريق اتحاد الحراش؟ écoute كيما نقولوا حتى شتا واحد اعمال ما يبغيش الضوء. لا شتا واحد اعمال ما يبغيش الضوء قول لي. Moi je ne demande que ça. لا بمعنى يقول لك يكون رجل، عفوا سلمي، يقول لك رجل اعمال ويكون يسير كذلك فريق اتحاد الحراش. Oui, mais pas de problème. Le problème, est-ce que جا واحد ou tous les gens qui sont venus, on va pas encore les citer pour ne pas faire référence à des gens qui ne méritent pas qu'on parle d'eux. Mais on a eu des gens, on a eu quelqu'un de Annaba qui était venu et qui a dit je fais Gounalo tfaddal.
Il y a eu quelqu'un de Sétif qui est venu et qui a dit je donne de l'argent, je donne. On d'accord. Mais t'as autant. Il voulait donner 40 milliards. On a non. Dire 15 milliards barque dans le compte et venez prendre le club. Automatiquement, une majoritaire. La période, juste avant qu'on arrive, on avait parlé d'un autre prétendant au trône, comme on dit, et qui a dit je vais mettre. Mais d'abord, il ne l'a pas fait. لكن يقول لك المشكل حتى نكونوا صريحين يقول لك المشكل فيكم انتم ك يعني اعضاء تاع مجلس الاداره ولا المساهمين تاع الفريق يقول لك انه انا لما نشري الاسهم تاع الفريق ما لازمش تكونوا كامل لانه البعض ماهوش حاب يبيع. Non, je suis désolé. كذلك Il ne faut pas la voir comme ça. Je suis désolé. لا ماشي تاع باباه. تاع بابانا احنا. لا حتى محمد العايب حتى لو حط 100 مليون منذ سنوات ماهوش تاع باباه كذلك. دوك نفهم. حنا سي ان هيريتاج كو نوز افون. حنا avec 1 million de dinars en quoi je gêne. Quand si tu mets toi 10 ou 15, tu viens prendre le club. Actionnaire majoritaire, tu mets le président d'office MTA ou la personne que tu désignes, le bureau que tu vas mettre, sans les gens que tu vas choisir toi. Quel est ton rôle à ce moment-là? Tu nous convoques une fois par an pour faire le bilan. قال هاو البيرو تاع الشركه سيتو. لكن ياسين سلمي فقط لماذا محمد العايب انا متفق معك لكن لماذا هذا لو حط مليون ولا 100 مليون لو حطوا منذ سنوات علاش ما يبيعش مادام ماهوش يقدم اضافه كذلك الفريق؟ شوف يا دي علاش تبقى لي انت 100 مليون ولا سق لي كما يقولوا بالعاميه كي المسمار في الفريق؟ مي راك غلط. راك تترومب. ما كاش هناك مساهمين عندهم 100 مليون ما زادوا يقدموه حتى اضافه للفريق. Non mais اسمعني سي با باسكو il a pas augmenté le capital qui n'a pas aidé. راك غلط. Je viens de te donner l'exemple. Depuis janvier, on a géré le club pendant fin décembre, janvier et février, presque début mars, avec chacun avec son propre argent. انت محمد لكن كان هناك مساهمين ماهوش يقدموا. كاين اللي ما يمدوش. انا نتكلم على هذه الاسماء نتكلم عليهم. ماشي كاين دي جون يفول فوندر. احنا سي لو فون سي البرانسيب. احنا علاش اليوسما aujourd'hui? Est-ce que les anciens sont toujours actionnaires ou pas? Au Mouloudia, est-ce qu'il y a encore les anciens, ils sont toujours actionnaires, oui ou non? Ils le sont ou ils ne le sont pas? لكن ما يقلقوش يقول لك انه احنا ما نقلقوش. يقول لك المساهمين تاع اتحاد الحرس يقلقوا. ما يقلقوش باسكو اسمعني quand tu viens Yassine, tu mets 10 milliards, tu vas chez le notaire, tu mets 10 milliards. Tu refais le statut. Le statut, tu es actionnaire majoritaire. Tu es d'office le président. Et tu désignes toi son conseil d'administration. Derrière, si on est. On ne vient pas. Tu peux nous convoquer une fois par an pour faire le bilan, pour donner l'information du club, c'est tout. C'est le seul droit que nous avons. صحيح. ياسين سلمي هناك تكلم على نقاط مهمة لكن أنا نتكلم لأنه كذلك هناك معطيات في الفرق خاصة فريق اتحاد الحراش أنه نتكلموا على المساهمين مثلا هناك مساهمين كذلك باقي في الفريق منذ 30 سنة ولا 20 سنة بدون تقديم أي إضافة ودائما ممكن يجي يخلق مشاكل فقط للفريق. دوك نقول لك اكطويلمون مع لا اس اس بي ولا سي اس هذه راهم شغل لي كلوب محكومين ونوطاج. دوك نتايا كيما حنا باغ اكزومبل في سي ار بي سي اس عندها 75% وبايعين 25% دي زاكسيون. لو بريزيدون بوحفص عنده براتيكمون 17%. كاين زوج واحد اخرين غانا ومالك عندهم اون اكسيون صدير سي اس ا لي ماجوريتير. اكطويلمون كان فيها مشكل مده عامين لو بريزيدون كان مازال ما بانش ودوكا اكطويلمون يا بريزيدون صدير البريزيدون تاع سي اس ا سي شتوف ودوك كاين بوحفص. دوك هما لاكسيونير ماجوريتير سي اس ا بصح اكطويلمون سي بوحفص كي مي د لارجون. صحيح. هو اللي راهو يخلص في اللاعبين تاع سي اس ا يقدر يبوف لو ريونير لو كونفوكي مي بصح كي يلحق ان سيرتان مومون يقول له هاك مادام انت عندك 75% هاك جيريها انت وحدك. الاخر واش يقول انا ما عنديش باش نجيريها باش نخلص هكذا ولا ماشي هكذا بريزيدون سي كوم سا. دوك اكطويلمون هاد الحكايه تاع لي كلوب كي جا اكسيونير ماجوريتير هو اللي راح ينصب روحه. دوك كيما mais ce que je veux dire اسمح لي سي ce que je veux comme c'est pas la même chose que le Harrach que CRB. حنا le CSA n'est pas majoritaire.
n'est pas majoritaire. Le CITR a les mêmes droits que les autres. Ça veut dire que c'est encore plus facile. C'est encore plus facile. Plus facile à gérer. Il dit ouais, demain, je te le dis aujourd'hui, demain quand il dit je veux prendre le club. Alors que nous sommes en négociation avec des gens. Si demain il dit je prends le club, donc il faut acheter la majorité des parts. C'est-à-dire une augmentation de capital. On fait une ouverture du capital. jamais جاكم واحد قال لكم الشيء الغالي. ما كانش. Le dernier qui est venu, monsieur Ben Boutelja. Ben Boutelja, ça. Ben Boutelja. L'erreur qui est commise, c'est-à-dire je parle d'Aouna, etc. Mais quand l'ancien bureau nous a réunis, il nous a dit, voilà, M. Boutel va rentrer dans le capital. On lui a dit, oui, mais on veut le voir, on veut discuter. Quels sont les objectifs? Qu'est-ce qu'il veut faire? C'est quand même notre club de nos ancêtres. La seule chose, après, on s'est rendu compte qu'il ne pouvait pas rentrer parce que Houma, M. Mana à l'époque, avec notre accord, on avait ouvert le capital. Et le capital, qu'est-ce qu'ils ont fait? Houma, pour avoir à l'époque, comme on était majoritaire, vous savez, vous vous souvenez de cette période-là. Nous, on était 8, Houma, ils étaient 4. Donc, on était majoritaire. Pour pouvoir nous contrecarrer, واش داروا؟ راحوا جابوا 6 ou 7 actionnaires جدد. دون فيهم بغدادي، فيهم les deux enfants de Sadou, monsieur Arrouj, واسمو l'ancien président, et ils ont Lefki. Et ils ont augmenté le capital le même, ça veut dire qu'on est devenu ex aequo, 8-8. À ce moment-là, quand ce Moutelja est arrivé, quand قال نخلص, قلنا له c'est de l'arnaque. Il ne peut pas rouvrir le capital, il faut attendre 3 ans. القانون واضح. Bien sûr, tu ne peux pas. Ça veut dire on lui a fait courir, on ne veut pas de Boutelja, on ne veut pas qu'il rentre, on ne veut pas. C'est faux. وهذه هي اللي مرقده الناس بقوانين تاع التجاره واللي كلوبهم يغرقوا. C'est faux. Quand tu vas chez le notaire, تقول لك vous n'avez plus le droit, vous pouvez faire une augmentation de capital, c'est-à-dire par les actionnaires qui existent. Mohamed Laïb. Mais l'ouverture du capital à l'extérieur des gens extérieurs, elle est interdite, il faut attendre 3 ans. محمد العايب بكل صراحه يقول لك المناصر تاع اتحاد الحراش اللي نتلاقاوهم، وانت تعرف انه انا نقطه في منطقه يعني قريبه ولا نقولوا اغلبيتها تاع انصار اتحاد الحراش، يقول لك انه علاش اتحاد الحراش مربوطه فقط محمد العايب عبد القادر مانع، محمد العايب عبد القادر مانع، يقول لك علاش مازالهم هادو شايدين في الفارق. Oui, ils ont peut-être raison. Mais la différence, je peux te dire, ça veut dire que là, on a l'impression, mais ça a duré 2 ans. Mais on a oublié que pendant 8 ans, il n'y avait rien. J'ai géré le club Wahdi. Pas Wahdi, avec tout le monde. Mais je veux dire, j'étais le président pendant 8 ans d'affilée. Ça veut dire, il y a ces 2 dernières années où il y a eu ce remue-ménage, où on n'a peut-être pas accepté mon autorité, où là, on n'a pas accepté que l'Aïb reste. Mais moi, j'ai jamais rien de... Moi, je peux te dire, et les gens peuvent vous le dire, quand on a fait l'Assemblée Générale du 21, quand M. Samara a démissionné, les preuves sont là parce qu'ils sont enregistrés, quand ils avaient démissionné, et on a dit, pour faire face à l'urgence, il faut mettre tout de suite un directoire. Quand on a demandé aux gens, dans le cadre du directoire, je n'ai pas levé la main et je n'ai pas demandé à être membre du directoire. J'ai refusé. Je te donne une anecdote. Un gars qui était à côté de moi, Monsieur Abdelkader Mana de l'autre côté s'est élevé la voix, il a dit واش دخلك خليه هو يقول يرفد يده ويقول. نطقت ليه واش قلت له سي عبد القادر نعلمك والله ما نرفد يدي والله ماني دوموندور. لكن شفناك عاود وليت. Parce que c'est mon club. Est-ce que tu as ton club, tu as un 9 points. Tu vois déjà on avait échappé l'année d'avant la relégation et je me vois parce que si on descend en 2e division. Mais qu'est-ce que tu as dit? صحيح. Et c'est ça qui m'a fait revenir et j'espère terminer mes missions bientôt pour pouvoir passer. Qu'il y ait des gens qui se présentent. Mais moi, des gens qui sont chômeurs et qui veulent diriger le club, je ne suis pas d'accord. واش تقصد شكون شومر؟ انا قصدي celui qui m'a dit qu'il va se reconnaître. Il ne faut pas exagérer. Et ça veut dire ramène quelque chose. Puis بلادنا
On a besoin de relations. On ne peut pas vivre sans les relations. Moi, je ne règle pas les problèmes d'Al-Harrach parce que j'ai de l'argent. Je les règle parce que j'ai des relations, j'ai des amis, j'ai ceci, j'ai ça. Et c'est eux qui m'aident. Moi, quand je suis arrivé, au bout de 15 jours, j'ai ramené un premier chèque de 25 millions de dinars qui m'a permis de signer. Aujourd'hui, j'ai signé avec l'ANEP. Et j'ai ramené le chèque. صحيح. راح نواصل النقاش معكم مع محمد العايب رئيس ديريكتوار اتحاد الحراش وياسين سلمي. راح نتكلموا على شباب بلوزداد كذلك اللي وضعيته لا تختلف كثيرا على وضعيه فريق اتحاد الحراش، لكن عندنا فاصل اعلاني. مشاهدينا الكرام فاصل اعلاني ثم نواصل. اهلا بكم مشاهدينا الكرام الى الجزء الثاني من حصتكم داخل 18 مع ضيفي الكريمين لهذا العدد السيد محمد العايب رئيس ديريكتوار اتحاد الحراش وياسين سلمي اللاعب السابق لفريق شباب بلوزداد. ياسين سلمي تكلمنا مع محمد العايب على وضعيه اتحاد الحراش. الوضعيه تاع اتحاد الحراش لا تختلف كثيرا على وضعيه فريق شباب بلوزداد اللي كذلك يعاني رغم عفوا لو نتكلموا على اتحاد الحراش بالمعارف تاع محمد العايب اللي يقدر انه يسير الامور. ما كاش هناك رجل اعمال، ما كاش هناك اموال. في شباب الوزداد الامر مختلف، يقول لك انه السيد بوحفص هو رجل اعمال، لكن الوضعيه تاع شباب الوزداد هي تسير نحو الى سيء. Disons donc, bon, Bouhafs, il est venu, c'est pratiquement sa première année. Il est en train de voir, mais يعرف حتى واحد. راهو جا, il avait un groupe معاه اللي كانوا يخدموا العام اللي فات en Coupe d'Algérie. Il y a eu هذيك la fameuse Coupe d'Algérie اللي انايا j'étais contre. Parce que, bon, qui m'a dit parce que à la base c'est l'après-coupe. On ne voit pas c'est la coupe, on voit l'après-coupe. Est-ce qu'on peut recruter? هل كانت الشجرة التي تغطي الغابة تاع المشاكل المتوقعة؟ لا كوب أنا بيرسونيلمون وكنت من القناة تاعكم ومع حكيم قلت له أنايا جو سوي كونتر ندو هاد لا كوب. لماذا؟ On va donner des faux espoirs. Et si ce qui s'est passé, on a donné des faux espoirs للناس. حنا كنا نلعبوا على الحبطة. وين كان بادو زكي سلكنا معاه من الحبطه. جات لا كوب والناس كاع برا، ومن بعد هذيك عباك مع لا كوب وون فا فير اون ايكيب ونديرو انت تقول نديرو اون ايكيب ولي جوار بيلي راحوا تلك يحيى شريف تلك شرفاوي تلك فاهم بوعزه. كيفاش تبني وانت الناس رايحه؟ سي سا لو بروبليم. هذا هو المشكل. Il y avait d'autres joueurs qui étaient là. Ils ont commencé. لكن علاش راحوا هادو لي جوار؟ C'est un problème. Je sais pas de comment le fin de contrat تاعهم ولا بالك. يقول لك انه كذاك الاداره كذلك يعني تغيرت اللهجه تاعها. شوف الاداره دوك تغيرت. حتى حاميه غادر الفريق اللي كان هداف تاع الفريق. حاميه براتيكمون غير تقول داروا به لافير. C'est-à-dire ils ont ramené 3 joueurs. Il y a un joueur le Sidibé qui n'a été bénéfique في هاد لي ماتش هادوما اللي رانا مشينا به. يعني كان حاميه كان. Mais le résultat n'y était pas. Djibna Sidibé Hadaya plus les deux joueurs de l'USMA, on a échangé un joueur contre 3 joueurs. On a pratiquement quitté les Sidibé, c'est pratiquement une assise. Et c'est un joueur que le CRB veut garder. Mais déjà quand tu as un Sidibé et tu as 3 joueurs en attaque, on a un Selmi qui fait des merveilles actuellement. لكن من الناحيه التسييريه نتكلم على الناحيه التسييريه. مثلا عندنا لو الزميل فؤاد يقدم لنا الصور، يعني نشوفوا الصور تاع لاعبين والمبيت تاعهم في كما نشاهدوا الصور. هل هذه الصور تعبر ولا في مستوى فريق بحجم شباب الوزداد؟ شوف هذا كاع بتنا في المطارات وما البريزيدون يقول لك لكن اهانه او حارس المنتخب الوطني صار. كونت يا دي زيسكال وتدخل على 3 تاع الصباح بور بروند ان فول à 6 heures du matin parce que le vol c'est pas dans 2 jours. وعلى بالك هل انت تقبل كلاعب جزائري، خلينا ملاعب شباب الوزداد، تشوف هذه الصور لفريق جزائري في بلد شقيق بهذه الطريقه بكل صراحه؟ انا نقدر نقول لك على استرات هذا لوكا هذا باسكو ils étaient obligés de rentrer après le match parce que la fédération a exigé le match le vendredi مع الMCO ولا كومباني تاعنا ما تجيبكش 2 jours après le match حتى 2 jours مور الماتش. يعني هما لعبوا لو 9 لو 10 لو 11 باش ياخذوا لو فول تاع اير الجيري. لكن كاين وسائل استراحه في المطارات. وشنو هما وسائل الاستراحه في المطارات؟ كاين لي بونكات ما راكش في المطار اللي فيه لي بونكات وين تروح تستريح. لو راك في الاوروب تصيب هذوك. هل تشوف بلي هذا الامر ما تحملوش المسؤوليه الاداره؟ يعني الاداره ما تحملش المسؤوليه. ما تحملش المسؤوليه الاداره باسكو ils ont entré à minuit le vol démarre à minuit démarre Côte d'Ivoire. لحقوا المروك دوك سا ديبوندرا. انا شفت لي زايروبور اون اوروب كاين وين تو تالونج
وحنا كاع بتنا في الايروبور ماشي سي با اون بريمير بالك برك دوك سي ميدياتيزي ولكن هنا تكون عيان تحت الكابا ترقد ما فيش بارا الجيري نو ماشي بارا الجيري بارا رويال رويال ماروكا تبرون شارج لا رويال صحيح هذه الصور تبقى مهمه لاي فريق. On l'a fait pour te dire, on a joué en Côte d'Ivoire avec la même équipe. Le hasard, c'est la même équipe. La même Mimosa. À l'aller et au retour, on nous a pris en charge. Peut-être qu'il y avait une mauvaise négociation. Non, je dis peut-être, je dis à l'époque, c'est là qu'ils ont changé, c'est possible. Mais à l'époque, لكن السؤال بعيدا عن إذا جاوا في الخطوط الجوية الجزائرية ولا الخطوط الملكية المغربية، السؤال مطروح أين دور الإدارة؟ لا اسمعني، Air Algérie ne te prend pas en charge. نقول لك. Mais là, quand tu pars avec le billet d'Alger, tu fais escale à Casa, donc Abidjan, et le retour, elle te prend à l'aller et au retour en charge. Quand tu restes sur la même compagnie. La même compagnie, mais ça quitte bête. C'était après 2 heures le vol. Après 2 heures le vol, tu es obligé de rester à l'aéroport. صحيح صح. راح نعاودوا نقولوا الفارق شباب الوزداد. محمد العايب السؤال اللي يهم عفوا الجواب اللي يهم انصار اتحاد الحراش الان، هل الفريق ما راحش يهبط؟ هذا جواب مهم لانه انصار اتحاد الحراش راهم شايدين كرشهم. بصح انت نعرف مو شي با دو ما نعرفش خاطر الملك. مو سكو جو بو تو دير لا معليش ما تمنحهم رساله امل. لا ما تجيب لا تقول ايه لا تقول لا. Mais je vais te donner des explications qui le justifient. Quand nous sommes arrivés en décembre, le club avait 9 points. Aujourd'hui, on en a 25. Donc ça veut dire par rapport à l'aller. بما انك تقول لهم انا في الفايده. لا نو نمشي با دير سكو تهضر في بلاصتي نتايا. ياسين خلينا نكمل انا. لا تهضر في بلاصتي. قلت لك je vais t'expliquer bark la position. Quand on est arrivé, le club avait 9 points. Les joueurs, personne n'était payé. Je ne vais pas revenir sur tout ce que j'ai dit tout à l'heure, etc. Je dis aujourd'hui, c'est pas, on a 25 points. Nous sommes seulement à 1 point de Médéa, à 2 points de Tejnet, etc. On n'est pas loin. On est dans un groupe de 7 ou 8 clubs. 17 points, même pas la moitié de l'année, puisqu'il reste 5 matchs. Je dis, deuxièmement, on a commencé à payer les joueurs. Les conditions donc sont devenues meilleures. L'équipe, à mon avis, et les gens qui la connaissent, elle joue beaucoup mieux qu'au niveau de l'allée. On joue beaucoup mieux. Donc ça veut dire qu'il y a une amélioration très sensible dans le jeu, dans la gagne, dans la prise en charge des problèmes des joueurs, des dirigeants, etc. etc. وهل قدوم المدرب عزيز عباس اعطى الدفع؟ يعني شوفوا منذ قدومه كانت النتائج كذلك ايجابيه. Bien sûr, il fait partie de ce qu'on a mis comme ingrédient dans l'équipe. Ça veut dire quand tu payes les joueurs, quand tu ramènes un entraîneur compétent qui sait parler aux joueurs, quand tu loges les joueurs alors qu'ils étaient كانوا يرقدوا في الزنقه ترقدهم كما قلت لك après l'exemple. Il y avait des joueurs qui dormaient dans un hammam. Donc quand tu les loges dans de bonnes conditions, il n'y en a pas un, il y en a 6. C'est un bilan, Yassine, c'est un bilan. Actuellement, ils ont fait un bilan de 17 points. شوف شحال قعدوا les matchs. لو كان دوكا يكملوا à 20 points, 21 points, ça veut dire le retour تاعهم ينطاميو لي مليح. شوف هما le bilan تاعهم c'est le contraire تاع le صحيح. Si demain inchallah il nous reste un match. Si nous avons 3 matchs qu'il faut qu'on gagne, les matchs chez nous, il faut qu'on les gagne, c'est l'objectif qu'on s'est fixé, ça nous fait 15 points. 15 et 25, ça fait 40 points. Donc, on essaie de jouer, bien sûr, c'est notre souhait. Si il n'y avait pas ce problème de descente en deuxième, Wallah Menji, si je ne croyais pas au maintien de l'USM. خاصة أنت محمد العايب دائما تقول والله ما نعاود نولي لكن تعاود تولي. Non mais ماشي كيما تقول حلف جيب لي النسخة نحلف لك. لا بدون. J'ai dit, là aussi je le dis. Je dis, puisque notre objectif, c'est quoi? C'est avant la fin de la saison. Non, mais ça ne va pas durer. Avec mon âge, ça ne va pas durer éternellement. Il faut bien qu'un jour, ça va s'arrêter, c'est sûr. Mais je dis aujourd'hui, notre objectif, c'est quoi? C'est de maintenir le club en première division. Et ça, je te le promets, dès qu'on aura l'idée du maintien à l'Harash, la première opération que nous ferons, c'est une convocation de l'Assemblée générale extraordinaire pour l'élection d'un nouveau bureau et d'un nouveau président, d'un nouveau conseil d'administration. وانت ما راحش ترشح؟ ما نحش نترشح.
Il peut être dans le bureau. Je te dis. Tu me bureau, demandes aujourd'hui, il est la réponse. Ça veut dire c'est mon club. Je ne peux pas être lâche et partir. Et moi, il y a même pas une semaine, quand tu vois les équipements qu'ils avaient, M. Ben Samra qui vient de nous ramener, mais elle aime. Alors que nous, on se plaignait des équipements à les jeunes. C'est 6-7 cartons d'équipements qu'ils avaient ramenés d'Oran qui étaient chez lui. Et qu'il n'a pas donné au club. Au début de saison, ils ont pris les ballons qu'ils ne nous ont pas remis. C'est un je n'en sais rien, il faut peut-être lui poser un jour la question. Quand il vous dit, vous vous en souvenez, je ne vais pas encore le traiter de menteur, parce que vous savez, quand il a dit, par exemple, ben je l'ai payé 2 mois. Ou l'élève, est-ce que je me trompe? Tu te souviens? Est-ce qu'il a payé 2 mois? Il n'a pas payé même pas une sonhar. C'est bien sûr, parce qu'il a été au Sénégal, il est libre. Comme lui, comme Mebarki, comme le gardien de Butler al-Saoura, comme le 4e Tastif, etc. Ils sont partis. العائله تاعك محمد العايب ما يقولوكش علاش راك تكسر الراس لانه نتكلموا بكل صراحه شفنا اخر لحظه تنصيبكم كديريكتوار مسير تاع الفريق شفنا الاحداث اللي صارت يعني تاع الانصار اللي كانوا حاضرين في ولاد فايت الى اني متذكر شفنا انه يعني هناك نشوفوا الصور يعني مؤلمه لعبد القادر مانع على اعتبار السن تاعو الكبير وحتى انت شفناك محمد العايب كان البعض يعني كان نوعا ما قاسي معكم ماك تشوف باللي هذول انا كنت نسلك مع حتى واحد ما قاسي معايا انا فريمون حتى واحد جو بو لا فيلم حنا لو بروبليم لا شفنا احد المناصرين وحتى مرناه في القناه ليس محمد العايد فقال لك علاش راكم تضاربوا قال لك mais je te dis à l'origine c'est quoi c'est eux qui ont convoqué l'assemblée générale d'ici et d'autres plateaux, il avait annoncé qu'il démissionnait le 21. Je n'invente rien. Il a fait une convocation de l'Assemblée générale extraordinaire. Dans cette assemblée, qu'est-ce qu'il a dit? Il n'a rien dit. Quand on a fait, quand il a ouvert les débats, l'ordre du jour. L'ordre du jour, c'est de vendre les parts à M. Flan. Très bien. Nous sommes d'accord. Zed. Il y a un divers. On aimerait mettre un autre point lors du jour, c'est notre droit. C'est la légalité. L'Assemblée générale vous te demande de confirmer ta démission si tu t'en vas. Et le 3e point, si tu t'en vas, nous voulons installer un directoire tout de suite. On a fait le P, il était d'accord. Quand on a négocié sur M. Moudelja, l'accro a été sur les 12 millions de dinars, vous me faites rentrer dans un débat de ce qui m'emmerde, je m'excuse du terme. Qu'est-ce qu'on est? On venait d'avoir un virement d'Oredo de 12 millions de dinars. Et donc les gens ont dû dire, qu'est-ce qu'ils sont devenus ces 12 millions de dinars? Il a dit devant l'Assemblée, cet argent n'est pas rentré. Je lui ai prouvé, pas moi, quelqu'un qui était avec nous, la banque, les 12 millions sont rentrés dans le compte et ils sont sortis. Même Mana, à l'époque, était surpris. Il a dit, voilà, 12 millions de dinars. Et on a accepté. Premier point, M. Ben Boutelja, on a dit légalement, vous ne pouvez pas lui vendre. Il faut 3 ans. Deuxièmement, votre démission. OK? Troisièmement, on est passé au directoire. Quand on a voulu, et il a pas voulu, au début, il n'a pas voulu signer. Après, il a fini par signer. Mais il y a une erreur. Ils étaient 3 Houma. Quand Menhom est sorti vers les gens qui attendaient dehors, Galoulou, en fait, Galoulou, ça y est, etc. Qu'est-ce qu'il leur a dit? Il a traité les gens qui sont restés à l'intérieur de voleurs. وهو اللي خلى الامور هذا ما كان. لا ما جاوبنيش على العائله بكل صراحه واش تقول لك محمد العايب يعني العائله تاعك ابنائك Mais bien sûr qu'ils ne veulent pas. Mais tu es fou. J'ai une pression terrible, j'essaie de me cacher. Bien sûr que c'est une question terrible. C'est pour ça que quand je t'ai dit la fin de l'année on va faire ça. كاع توليت واش قالوا لك بكل صح؟ Ça a duré ce que ça a duré, Tchnef ou le Zaf ou Kulché, où tu as dit ta santé, etc. Et c'est vrai. Mais ça, le cœur m'a empêché. Parce que je voyais mon club de toujours descendre.
Moi, je n'ai pas connu d'autres clubs. Je n'ai connu que l'USMMC et l'USMH. Je n'ai pas connu dans ma vie d'autres clubs. Ni quand j'étais pas un grand joueur, peut-être comme Selmi. Hein, j'ai joué dans une petite catégorie, j'ai joué à l'époque, on avait la réserve, etc. J'avais joué 2 ou 3 matchs, je crois, en première, comme on le disait à l'époque. Mais c'est tout. Mais j'étais trésorier adjoint à l'USMMC quand j'avais 20 ans. J'étais trésorier adjoint. Donc je ne connais que l'USMH et l'USMMC. Je ne connais pas notre club. بريزيدون حبيت نسقسيك برك نسقسيك سؤال معلش تفضل سلمي. لو فوتبول اكطوالمون مادام انت عندك خبره كبيره و tu as géré la fédération ما راكش تشوف باللي ولات الناس تهضر بوكو بلوس على لو فوتبول ادمينستراتيف وخلات الصح. Bien sûr, je vais te donner un petit exemple. Parmi eux, on nous a toujours traité pourquoi Cherif à carte blanche. Pourquoi il fait tout. Tu vois l'expression. Ça veut dire pour eux, l'entraîneur il doit rentrer sur le terrain, il doit faire l'entraînement, il rentre chez lui où il n'en parle plus. Alors que c'est faux. Bien sûr que c'est faux. Nous, on a voulu faire le Harrach. On a été les premiers de considérer M. Cherif, qui est un type extraordinaire, qui a fait du bon boulot extraordinaire pour le Harrach. On l'avait considéré comme un manager général, au sens propre du mot, à l'anglaise. Ça veut dire, c'est lui qui recrute. Mais après, c'est nous qui réglons. Mais il gérait son groupe. C'est à lui de faire. Et nous, le fait. Budget, oui, absolument. Le fait, les gens nous ont traités de faiblesse. Parce qu'ils craignent. Non, je le dis aujourd'hui, مهنيني dans la gestion du groupe. ما يديروا لي grève, ما يقولوا لي خص دراهم, ما يقولوا لي ما كاينش الماكله. داير un coordinateur quand il a des problèmes, il se rapproche de nous. Lui, quand il a un problème plus grave, on fait une réunion avec lui. Il me réglait tous mes problèmes. Je n'ai pas cherché ni le terrain, ni où ils يلعبوا, avec quel match amical ils يلعبوا, et quelle est l'équipe avec qui ils jouent, rien. Vous avez l'organisation administrative. C'est tout. صحيح على الطريقه يعني الانجليزيه. Et les gens te considèrent comme un fou. قال كيفاش مخلي شارف يديسيدي وحده. صحيح. ياسين سلمي بالعوده لفريق شباب الوزداد، ما الذي ينقص شباب الوزداد لاستعاده الايام الزاهيه تاعو؟ نذكروا الفريق تاعكم اللي حققتوا يعني العديد من الالقاب، واش ينقص الفريق؟ شوف هل هناك لاعبين ماهوش في مستوى الفريق بكل صراحه؟ شوف لا ما نقولوش ماهمش في مستوى الفريق، كاين لاعبين راهم في مستوى الفريق، ولكن تالمو يا كاين لا بريسيون، كاين امور كيف في وقتكم كذا كاين لا بريسيون. لا ماشي كيف ماشي سي با دو تو لا ميم شوز. حنا في وقتنا ما كان حنايا كنا حنا نتحكموا في لا بريسيون، ماشي يتحكم حنا اون فوا لو كان الشعب يبدا يسب ما نروحوش ليه، كي نماركيو ما نروحوش ليه، اوتوماتيكمون وحده يفهم وحده. حنا على ليبوك وين الشعب وحده فهم باللي كلنا اون ايكيب اباطر، يعني الناس تقعد لنا اللور اون فاتاردي في الماركيو، لازم الناس تفهم. دوك انا علاش بوزيت هاد لا كيسيون للبريزيدون، باسكو علاش اكطوالمون انا نقولها لك في سي ار بي يا اون بون فولونتي، كاين اون بون فولونتي d'intégrer d'anciens joueurs qui veulent élargir pour faire, c'est-à-dire باش يعطوا لهم la même chose, c'est la même chose qui va être donnée, de gérer. Il y a un président qui est loin, il signe ويمد والسلام عليكم. يعني tout ce qui est gérance, même les joueurs, même l'entraîneur, parce que actuellement les entraîneurs. وهل الطاوساوي يلعب هذا الرول اللي كان يلعبوا بوعلم شارف؟ الطاوسي actuellement il fait ce rôle. Il fait ce كمدرب. Il fait ce rôle كمدرب et il tient un groupe. Il tient un groupe complet. Bon, actuellement. علاش لماذا نشعر كاعلام ولا حتى كانصار انه كانه مع كامل احتراماتنا للسي بوشار شوشار نائب رئيس الفريق، شوفوا انه الاداره تاع شباب الوزداد غائبه. مثلا احنا كاعلاميين تكون هناك معلومه في شباب الوزداد نحيروا كيفاش نتصلوا بالاداره. شوف انا واش قلت لك اكطوالمون il va y avoir un changement. Il va y avoir un changement. مستقبلا il va y avoir un changement. علاش؟ لانه il a constaté le président بوحفص شاف il a constaté كانت الناس من قبل وين سلكوا الفريق نتاع ليكيب تاع عدلان جعدي سلكوا الفريق لحقوا وين ما قدروش يتفاهموا مع لو بريزيدون هذا اكطوال. لو بريزيدون اكطوال خدم مع شوشار il était pratiquement غير نقول شغل bénévole. Mais actuellement, il y a une organisation administrative et une organisation technique qui va se faire. راح تكون فيها ممكن يعني عودة عدلان جعدي، يعني الناس اللي لا تخدم هذه شوف الأموال. أنا ماناش نحكوا شوف انا واش نقول لك l'organisation administrative يدبروا راسهم بها.
يعني tout ce qui est administratif, organisation, مع la presse, مع هاد الامور. Ils vont déléguer un manager général qui va faire ce qui faisait شرف اتحاد الحرس. علاش؟ باسكو انت المدرب كي يكون وحده غير المدرب ولا الجوان ما كاش شكون يعاونوه باسكو علاش ابري ان ماتش يا دي كريتيك افير صحيح يا دي سوليوشن ا دوني كي تكون مجتمع مع مدرب وحتى اللاعبين كي تجتمع معاهم انا نقول لك باغ اكزومبل نعطيك اون بتيت انيكدوت لو جوار هذاك مع الماتش تاع لوسما لو جوار سلمي حبطت انا في لاميطا حبطت ليه شفت باللي لا دي كاليتي اكسترا اوردينير قلت له ريح ما تروح وتسونطري قلت له راني حابك دوك تدخل tu vas vers les buts est-ce qu'il a fait la chose هذه vers les buts heureusement qu'il y avait plutôt malheureusement il y avait un grand gardien qui s'appelait Zemmanouche اللي نحاها لهم لي كاب في لا فان دو ماتش قال لي كي حكمت لا بال تفكرتك قلت له tu vas vers les buts قلت له انت عندك لي كاليتي tu joues sur la pointe des pieds بمعنى اللاعبين يتقبلوا النصائح يا في هو يا في لاكرون كي رونطري لا في ان بون ماتش يا في لو ستوبر كيف لا في ان بون ماتش وين تقدر تتكلم معاهم ولا بري هذيك لي بتيت انيشياتيف وين تكلمنا معاهم سي سا دوك واش كيس كي مونك يمونك لو تروك تكنيك هذاك لونترنور اكطوالمون نو بو با تروفي دو سوليسيون باسكو يلعب لا ريليغاسيون صحيح الحراش كي دارير يا تو بمعنى انه الطاوسي لازم نعطوا له وقت يعني بيان سور ماشي نعطوا له وقت لازم نحطوه دون دو ميور كونديسيون بور ترافاي لي ميور كونديسيون شكون يديرهم لو ريزولتا صح الوقت يداهم له قبل ما نعاودوا نولوا محمد العايب بخصوص شباب الوزداد هناك احتجاج من فريق شباب الوزداد على عدم مشاركه في المنافسه العربيه راك تشوف انه الفريق تعرض الى ظلم شوف ماشي الفريق تعرض الى ظلم يعطونا لي كريتير الحاجه الاولى الكريتير قال لك الاتحاد العربي هو اللي خير ما يخيرش الاتحاد العربي هذا بلاد هذه بلاد كي تجي ليك وتقول لك انا يا حبيت هذا الكلوب انت قبل ما يجي تقعد معاك في لا ريونيون باش يسيني لو كونطرا انت تقول له عندك 4 كلوب كي سون با كونسيرني بار لا كوب عرب كي سون لو سي ار بي ستيف لوسما اي لو مولوديا باسكو حنا القانون العام اللي فات يمنع دو بارتيسيبي ا دو كومبيتيسيون انترناسيونال هكذا ولا ماشي هكذا دوك ويلا راح تدي انت دي كلوب باش تزيد لهم الدراهم وترفعهم هكذا ولي 12 كلوب اللي قعدوا ستادير لي كلوب الضعفاء كيما نسميهم انايا الفقراء كيف دير نتايا ولا هاد لي 3 كلوب اللي خيرتهم نتايا واللي عندهم شركات راح هما يقدروا يلعبوا اون سيزون كومبليت غير في 3 وحدهم مادام يحبوا يلعبوا معنا حنايا يفو ميو كي نو باي بور جو افيك نو باش يجيبوا لا لكن بعيدا عن الاتحاد العربي من حق الاتحاديه انها يعني ترشح كذلك للفرق اللي تقدر دير نتائج وتعطي صوره جيده للكره الجزائريه نحسبوا على المقارنه تاع العام اللي فات وانت شكون قال لك شباب الوزداد ولا صح نديروا اللي دير نتائج لو ام سي او يقدر يدير نتائج صحيح السياسي تقدر دير نتائج بصح حنا نحسبوا على العام اللي فات لو بروميير سيتي كوا لو شامبيون شكون سيتي ستيف لو تونون تاع لا كوب دالجيري سيتي كي سيتي السي ار بي لو دوزيام سيتي المولوديا هكذا هاد لي 3 كلوب عندهم بارتيسيباسيون افريكان لي 3 كلوب ما يروحوش لوسما ما تروحش عندها كومبيتيسيون افريكان ça va partir du 4e 5e 6e مولودي طهران باقي الفرق اتحاد بالعباس هادوما يروحوا كي يروحوا هادوما ديجا يفون بينيفيسيي un peu d'argent وين العام الجاي يقدروا يديروا ريكروتمون به لو ريكروتمون هذاك واش ils peuvent concurrencer le Stef ils peuvent concurrencer le Mouloudia qui est en forme ils peuvent concurrencer هاد لي كلوب بصح كي تحكي لي على لا فورم سي لو كي est en forme سي الثوره كي est en forme صحيح محمد العايب انت كنت رئيس اسبق للاتحاد الجزائري لكره القدم يهمنا رايك في حصيله المكتب الفيدرالي اللي ماهوش جديد الان بعد مرور اكثر من عام قبل ايام من الجمعيه العامه العاديه بكل صراحه كرئيس نادي وكرئيس سابق للاتحاديه كيف تقيم يعني الحصيله تاع المكتب الحالي بقياده الزتشي؟ C'est un jugement de valeur qu'il ne peut pas aujourd'hui porter. Mais je suis d'accord avec lui. C'est à l'époque, soit quand j'étais président de fédération ou quand j'étais vice-président Mararawa, on avait décidé que les clubs qui jouaient une coupe africaine, coupe de la CAF, la Champions League, ne pouvaient pas aspirer à jouer. Soit à l'époque, on a oublié une coupe qui se joue, à l'époque c'était la coupe nord-africaine. Après, et la coupe arabe, c'est faire participer des gens, des équipes, d'abord pour les... Pas seulement pour... C'est lui, il parle que d'argent. Je dis, il n'y a pas que l'argent. Il y a le fait... le fait qu'il joue de confronter les joueurs avec d'autres clubs, le truc comme ça. Donc ça veut dire... Le niveau, il va être élevé. Voilà, tu augmentes le nombre de clubs qui ont de l'expérience. L'expérience, on n'a pas d'expérience. Nous, on a fait une coupe arabe à l'époque.
C'est en 87, hein, vous voyez. Mais quand on a été qualifié, on a joué la Champions League, on a joué la Coupe de la CAF, on était sans expérience. Mohamed Laïb. Alors que quand il y a des histoires comme ça fait une expérience الفكرة complémentaire. واضحة بلا ما تهرب لي من السؤال، كيف تقيم حصيلة عزتي؟ Non, ça veut dire qu'aujourd'hui, ça fait qu'un an, il y a des choses qu'il a bien fait, il y a des choses où on n'est pas d'accord, mais ça, je pense qu'au niveau de l'Assemblée générale, nous allons مثلا nous exprimer. الأمور الإيجابية، وشنو هي الأمور الإيجابية؟ بوزيتيف. Positif, il y a, je veux dire, qu'est-ce qu'il y a de positif? Qu'est-ce que je peux dire qui est positif? Positif, et peut-être il y a une certaine stabilité, il y a peut-être un bureau qui parle de la même voix. لا ستابيليتي بريزيدون سون لوا مد لي لوا وتبع عليهم سي سا البروبليم مد شوف مد قوانين وخلينا نمشيو على القوانين هذا ما كان بس نقول لك يا ياسين والله non je fuis pas شي هكا. je dis les jugements de valeur sont difficiles surtout كان ما كانش لكن انت راح تحضر الجمعيه العامه اكيد راح توافق ولا ما توافق. l'Assemblée générale non mais moi j'aurais beaucoup de choses à dire je te le promets et je te promets que j'ai beaucoup de choses à dire sur l'entraîneur espagnol qui est venu, sur le choix de Madjer, sur beaucoup de choses. J'ai un avis à donner, je le donnerai. في نهايه الحصه لو نتكلموا على الناخب الوطني ربح ماجر، هل انت تتفق محمد العايب؟ انت اشتغل معك في الاتحاديه على ما اعتقد. صحيح، هل تتفق مع هذا الطرح الجماهيري والاعلامي اللي يقول لك انه ماجر لا يصلح المنتخب الوطني، ولا تشوف باللي انا حقرينه بكل صراحه؟ Non, mais ça veut dire que s'il n'a pas fait des fautes qui permettent un jugement, et je suis d'accord avec un certain nombre de valeurs, par exemple, de ne pas avoir convoqué Mboulhi, de ne pas avoir convoqué, comment il s'appelle, les Raouli, hein? Farouli. Moi, si j'étais à sa place, par exemple, sur ce point-là, moi, j'aurais convoqué tout le monde, sans exception. Et peut-être ça aurait été, en sa faveur, un genre de réconciliation nationale. Ce qu'on a fait, de réconcilier tout le monde. Ce qui s'est passé avant avec l'entraîneur, avec Flint, on va faire terre basse. Ça, nous avons un seul intérêt, c'est l'intérêt de l'Algérie. Comment nous pouvons le faire? Il y a l'équipe, on a besoin de 20 places. Et voilà mes critères, les prochains critères de sélection. Là, c'est un match amical. On va mettre deux équipes. Mais les prochaines convocations pour la préparation de la Coupe d'Afrique, voilà mes critères de sélection pour chaque joueur. Hein? Non, ça je ne peux pas le dire. Le football n'a jamais été une science exacte. Il peut avoir de la réussite. Mais moi je te dis, tu me dis la première remarque, ce que je lui reproche, c'est moi à sa place, j'aurais convoqué tout le monde et j'aurais mis le problème. Maintenant tu n'as pas convoqué tout le monde, il y a des gens qui auraient pu Boudebouz, nous n'avons pas de meneur de jeu, il aurait pu le faire. Mais ça c'est un avis de sportif. Mais je dis, moi, la seule remarque que je dis, ou quand j'étais à sa place, ou j'étais président de fédération, j'aurais imposé à mon section, tu me convoques tous les joueurs qui ont joué et qui jouent en l'équipe nationale. Les derniers. Et à partir de là, pour leur dire, nous avons un seul objectif, c'est l'Algérie. Nous avons un deuxième objectif, la Coupe d'Afrique, la Coupe du Monde. Pour ça, aujourd'hui, vous êtes tous, je ne fais pas, on va jouer deux équipes s'il le faut. Mais voilà, dorénavant, mes critères de sélection et de comportement des joueurs. صحيح. محمد العايب الرئيس الأسبق للفاف ورئيس ديريكتوار اتحاد الحراس، شكرا جزيلا. ياسين سالمي، للأسف الوقت داهمنا، شكرا جزيلا على كل هذه الإيضاحات. شكر موصول للجمهور الرياضي الجزائري الكريم على حسن المتابعة. تقبلوا تحياتي وتحيات كل طاقم العامل معي. إلى الملتقى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.